세월이 지난 후에 가인은 땅의 소산으로 제물을 삼아 여호와께 드렸고 아벨은 자기도 양의 첫 새끼와 그 기름으로 드렸더니 여호와께서 아벨과 그 제물은 연락하셨으나 가인과 그 제물은 연락하지 아니하신지라. 가인이 심히 분하여 안색이 변하니 여호와께서 가인에게 이르시되 내가 분하여 함은 어찌미요 안색이 변함은 어찌미뇨 내가 선을 행하면 어찌 낯을 들지 못하겠느냐 선을 행치 아니하면 죄가 문에 엎드리느니라. 죄의 소원은 내게 있으나 너는 죄를 다스릴지니라. 가인이 그 아우 아벨에게 고하니라. 그 후 그들이 들에 있을 때에 가인이 그 아우 아벨을 쳐 죽이니라. 지난주에 우리 히브리서 말씀을 통해서 가인과 아벨의 제사에 대해서 함께 말씀을 나누었습니다. Jadi minggu lalu kita telah mempelajari tentang persembahan yang baik dari cerita Kain dan Habel. 그래서 오늘 우리 오후 예배 때 계속해서 나가는 큰 타이틀은 기독교적 세계관입니다. Dan sebenarnya saat ini yang sedang kita pelajari dalam ibadah kedua itu mencakup ruangan perspektif dunia melalui Injil. 기독교적 세계관 속에서 우리가 분명한 정체성을 가져야 돼요. Untuk itu, identitas yang utuh harus kita miliki dengan hubungan kita bersama Tuhan. 이 정체성은 우리 삶을 지탱하는 아주 중요한 기둥입니다. Berbicara identitas, itu adalah suatu fundamental dalam hidup kita. 인간이 인간됨을 찾는 가장 큰 방법은 하나님을 찾는 것입니다. Sebenarnya itu sudah menjadi natur manusia untuk mencari otoritas yang lebih di atas atau Tuhan manusia. 여러분 삼성 휴대폰 쓰시는 분? Siapa di sini yang memakai Samsung? 아이폰 쓰시는 분? Atau yang memakai iPhone? 여기 아이폰이 많네요. 네. 또 다른 브랜드. Atau juga HP yang lain, Oppo. 샤오미도 있습니까? Xiaomi. 뭐 또 다른 것도 있어요? Atau 없어요? yang lain. 그런데 여러분 삼성 휴대폰은 어디서 잘 고칠까요? Nah, di manakah tempat terbaik untuk fix HP Samsung? 삼성 서비스 센터에서 제일 잘 고칠 겁니다. Jadi Samsung harus diservis di servis Samsung. 왜요? Kenapa? 거기서 만들었으니까. Karena dibuatnya di situ. 여러분, 우리 인간이 어디에서 시작되었는지를 알아야 되는 것입니다. Begitulah juga dengan manusia. Kita harus tahu asal mula manusia itu datang dari mana. 인간은 하나님 만나야지만 참 행복할 수 있고 참된 나 자신을 발견할 수 있는 것입니다. Ketika manusia bertemu dengan Tuhan, disitulah manusia bisa mengetahui identitas asli mereka dan mengetahui apa yang bisa mereka lakukan. 창세기 3장 이후에 인간이 타락하고 하나님을 떠나버렸습니다. Dalam Kejadian pasal 3, manusia berbuat jahat dan meninggalkan Allah. 곧 하나님의 형상이 파괴되고 그 정체성이 왜곡되었어요. Hingga akhirnya perjanjian dengan Allah pun akhirnya hancur dan identitas manusia pun langsung hilang. 곧 육신이 원하는 대로 마음이 원하는 대로 사는 것입니다. Akhirnya manusia pun hidup sesuai dengan keinginan hati, keinginan naluri dan hawa nafsu. 내 마음대로 사는 거예요. Memang benar-benar menjadi orang yang hidup sesuai keinginan 내 hati. 인생은 내가 자유다라고 말하는 것입니다. Dan berpikir bahwa hidupnya itu adalah hidup yang bebas. 하나님이 정한 대로가 말고 내가 원하는 대로 살겠다는 거예요. Bukannya mengikuti apa yang menjadi kehendak Tuhan, namun mengikuti apa yang menjadi kehendak diri sendiri. 그 결과는 가인이 그 동생 아벨을 죽이는 결과가 나와 버린 겁니다. Dan hasil dari dosa inilah yang membuat Kain membunuh Habel. 여러분, 기독교에서 이 기독이라는 단어가 무엇입니까?
dari kata Kristen, sebenarnya ini katanya diambil dari kata apa? 예, 우리는 크리스찬이라고 하잖아요. Kita kan menyebut agama kita Kristen. 네, 그래서 이것은 그리스토스에서 나온 거예요. Kata Kristen, kata Kris, ini berasal dari Kristus. 이거를 중국어로 그리스도를 표기를 하면 기리사독이라고 돼요. 기리사독. Dan sebenarnya kalau di bahasa Korea kan kidok. Nah, kidok ini diambil dari bahasa Mandarin Kristen yaitu Kirisadok. 네, 그것을 줄여가지고 기리사독에서 기독으로 줄인 거예요. Makanya bahasa Koreanya Kristen yaitu kidok itu dipendekin dari bahasa Mandarinnya Kristen. 그럼 우리가 Kirisadok. 언제부터 그리스도인이라고 불려졌습니까? Sebenarnya sejak kapan sih kita semua dipanggil Kristen? 사도행전 11장 26절에 안디옥에서 비로소 그리스도인이라 일컬음을 받게 된 거예요. Sebenarnya kita semua dipanggil Kristen itu dimulai dari Kisah Rasul 11 ayat 26. 곧 저 사람들은 그리스도께 속한 사람들이야. Bahwa orang Kristen saat itu disebut, oh tuh mereka orang-orang Kristen. 한국에서는 예수 믿는 사람들을 뭐라고 말합니까? Di Korea orang yang percaya Tuhan Yesus disebut apa? 예수쟁이. Yesujengi. 예수쟁이라고 하잖아요. Yesujengi disebut orang yang gila Yesus. 길라 예수. 뚜깡. 맞습니다. 예수에 미친 사람들이에요. Ya, seperti itulah kira-kira ya. 예수쟁이들 저거 예수에 미쳐가지고 그런 겁니다. Jadi jadi kita ada panggilan khususnya yang disebut orang-orang yang sudah gila karena Tuhan Yesus. 우리는 우리 생각에 좋은 것으로 판단하고 행동하고 말하지 않습니다. Kita sebenarnya bertindak melakukan sesuatu itu sesuai dengan pikiran kita. 내 생각과 내 경험과 달라도 하나님의 뜻이면 가는 것입니다. Jadi kita harus benar-benar hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. 아멘. 여러분, 인생이 왜 이렇게 됐습니까? Kenapa hidup manusia itu 왜 seperti 이렇게 ini? 개인이 무너지고 왜 이렇게 세상이 무너집니까? Kenapa setiap pribadi itu hancur? Kenapa dunia itu berantakan? 여러분도 그 유튜브로 그런 거 보시는지 모르겠는데 저는 그 청소하는 유튜브 이런 거 좀 보거든요. Saya tidak tahu kalau Bapak Ibu juga melihat di YouTube seperti ini, tapi saya sering melihat bersih-bersih. 이 유튜브에서 Cleaning. 그 아저씨가 돈을 받고 엄청 더러운 집에 가가지고 청소 막 열심히 해요. Contohnya seorang bapak-bapak dia dikasih uang untuk membersihkan rumah yang kotor banget. 근데 제가 그거를 왜 보는지 모르겠는데 재미가 있어요. Saya tidak tahu kenapa saya menonton itu, tapi agak seru juga sih 혹시 melihatnya. 그런 거 보시는 분 있어요? Ada nggak yang sering melihat 있구나. 네, 있네요. bersih-bersih rumah? 저만 이상한 게 아니었습니다. Syukurlah kalau bukan cuma saya saja yang aneh. 그래서 이번에 제가 제가 보는 유튜브 사이트가 있는데 그 사람이 갑자기 너무 심각하게 얼굴이 바뀌었어요. Tapi di video channel itu tiba-tiba orang itu wajahnya tiba-tiba berubah 자기한테 di depan layar. 그 예약을 저희 집에 오셔서 청소를 해주세요라는 예약이 뭐 메일이나 또 뭐 전화로 이렇게 예약이 오는 거예요. Jadi wajahnya tiba-tiba berubah karena dia mendapat reservasi tolong bersihkan rumah saya gitu. 근데 그 내용이 너무 심각해요. Tapi isinya itu agak sedikit mengerikan. 며칠 날 저희 집에 예약을 잡습니다. Kayak ada tanggalnya di reservasi. 근데 오시면 저는 아마 목숨이 끊어지고 없을 겁니다. Tapi si orang yang mengundang itu dia bilang, tapi waktu Anda datang mungkin saya sudah tidak ada. Saya sudah mati. 청소 비용은 어디다가 뒀습니다. Saya menaruh dana pembersihan rumah di satu tempat. 집에 개 한 마리, 고양이 한 마리 있는데 좀 책임져 주세요. Di rumah saya ada anjing 1 ekor, ada kucing 1 ekor, tolong itu diperhatikan. 이 유튜브가 너무 심각해져가지고
그 집을 이제 갔어요. Dan akhirnya dia merasa ini sesuatu yang aneh. Akhirnya dia tetap pergi ke rumah itu. 근데 실제로 그 예약을 한 여자가 젊은 여자가 자살해 버린 거예요. Tapi dan ternyata benar-benar kenyataannya wanita yang mengundang dia itu sudah bunuh diri. 그 사람이 놀래가지고 이제 경찰을 부르고 소방관을 부르고 막 했어요. Terus akhirnya dia sangat kaget dan dia memanggil polisi, dia panggil pemadam kebakaran. 그래서 이분이 이제 다 그 영상을 마무리하는 마지막에 하는 얘기가 있어요. Terus di akhir dari video itu dia bilang, 제발 이렇게 하지 마세요. tolong jangan begini lagi. 그럼 만약에 죽고 싶은 마음이 들면 죽기 전에 자기한테 연락을 달라고. Kalau misalkan kalau Anda mau meninggal, mau mati, sebelum mati tolong hubungi saya dulu. 자신이 무슨 능력은 가진 것도 없고 능력도 없지만 자기가 도울 수 있는 데까지는 도와주겠다고. Terus dia bilang, saya tidak punya kuasa yang besar, tapi saya akan coba bantu Anda sebisa saya. 제가 그걸 보면서 이렇게 인생에 답이 없어서 어떤 마음이면 저렇게 자기 삶을 저렇게 스스로가 끝을 낼까? Sebenarnya saya pun akhirnya merenung, seberapa susahnya hidup sampai harus mengakhiri hidup seperti itu. 이 사람이 가족도 있었을 거고 친구도 있었을 거예요. Pasti orang ini dia punya keluarga, dia punya sahabat, 근데 아무도 답을 주지 못한 tapi 거죠. tidak ada yang bisa membantu dia. 뭐 같이 술 마셔준 사람, 같이 밥 먹어준 사람은 있었을 겁니다. Mungkin dia punya orang yang membantu dia untuk makan atau yang sering minum sama dia. 근데 그 사람을 위해서 정말 기도하고 그 사람을 위해서 정말 복음 전해준 사람이 없었던 것 같아요. Tapi mungkin dari sahabat-sahabat dekatnya tidak ada orang yang kenal Tuhan, makanya dia berakhir begitu. 우리 양 목사님 약국을 하시면 좋겠습니다. 얘기를 하셨어요. Tadi ibu yang bilang, Pak pendeta ini penting jadi apoteker aja. 저는 그 신약, 구약으로 여러분 고치기를 원합니다. Tapi saya akan mengobati Anda semua dengan Alkitab saja. 이게 통역이 됩니다. 예. 제가 사실 제 방에 약이 좀 많아요. Ya memang benar sih. Di ruangan saya banyak obat. 네. 왜냐하면 제가 몸이 그렇게 건강하지 않다 보니까 한국에만 가면 이 목사님들이 약을 한 대빨씩 줘요. Karena kenapa saya punya banyak obat? Pendeta-pendeta teman saya di Korea tahu saya itu sakit-sakitan. Jadi waktu mereka datang bertemu saya, mereka bawa satu box obat. 그래서 우리 집에도 유통기한 지난 약이 많아가지고 지난번 다 버렸어요. Bahkan sampai di rumah saya kemarin waktu bersih-bersih banyak obat yang sudah kadaluarsa, jadi dibuang. 그래서 제가 좀 약이 많으니까 오해는 마시고. Ini itulah sebabnya saya punya banyak obat. 근데 여러분이 진짜 영적인 의사고 여러분이 영적인 약사예요. Tapi marilah saya ajak kita menjadi dokter rohani, apoteker rohani. 어떤 것으로 인생이 무너져 있는 사람을 살리겠습니까? Apa sih sebenarnya obat yang bisa menyembuhkan orang atau menghidupkan orang lagi? 마음이 무너져 있는 사람을 어떻게 살리겠습니까? Obat apa yang bisa kita berikan kepada orang yang hatinya yang 귀신에게 hancur? 사로잡혀 있는 사람을 어떻게 살리겠습니까? Bagaimana kita menyelamatkan orang yang sedang dibawa kuasa roh jahat? 복음 아니면 답이 없어요. Injil. Kalau bukan Injil tidak ada yang lain. 여러분 다음 주가 한국에는 설 명절입니다. Jadi sebenarnya di Korea minggu depan itu adalah hari raya tahun baru 1년 lunar. 중에 가장 큰 명절이잖아요. Bagi orang Korea ini adalah hari raya besar. 그때 선교팀이 옵니다. Tapi di hari raya itu ada tim misi yang mau datang. 미쳤죠. Orang gila mereka kan? 명절 때는 비행기 값도 비싸요. Karena pada saat hari libur itu tiket pesawat itu mahal. 여기 놀러 오는 것도 아닙니다. Padahal mereka datang ke sini bukan untuk main. 어떤 부분은 고생하는 로 오는 거예요. Mereka datang untuk bekerja keras. 근데 이들이 기도하고 있는 우리 안디옥 선교교회와 우리 선교 사역이 어떻게 되는지 눈으로 보고 마음으로 담고 기도하겠다는 거예요. Tapi katanya mereka mau datang melihat
Antioch Mission Church dengan mata mereka sendiri supaya bisa lebih sering didoakan dan dibantu. 10명이 오는데 6명이 중고등학생입니다. Ada 10 orang yang akan datang, tapi dari 10 itu 6 semuanya remaja. 우리 상인이, 태연이, 나입니다. Umur Sangin, Taehyun. 이 친구들이 와서 정말 인도네시아의 현장을 보고 가슴에 담는 귀중한 시간이 될 것입니다. Semoga saat mereka datang, anak-anak ini juga bisa benar-benar berdoa untuk Indonesia. 나머지는 이제 중직자들입니다. Sisanya adalah pengurus-pengurus gereja. 여러분 여유가 되시면 같이 선교사에게 동참해 주시고 함께 해 주시기를 부탁드립니다. Kalau jemaat Tuhan punya waktu, silakan ikut bergabung, berpartisipasi dalam perjalanan misi tim ini. 그리고 또 다음 주 2월 16일 날에는 가데시 신학교 사역을 함께 갑니다. Tanggal 16 Februari itu kami mau seminar ke Kadesi. 버스 35인승 빌려놔서 여유 있으니까 누구든지 오고 싶은 사람 따라오시면 됩니다. Kami sudah pesan bus ukuran 35 tempat duduk. Jadi ada banyak tempat duduk, jemaat Tuhan yang free bisa ikut bergabung. 어떻게 보면 우리가 선교지에 살면서 선교랑 상관없이 사는지도 몰라요. Sebenarnya kita hidup di daerah misi, tapi kadang hidup kita itu tidak bermisi. 우리는 선교지에 살고 있잖아요. Mungkin karena kita hidup di dalam daerah misi. 저는 목회자 선교사고 여러분은 평신도 선교사입니다. Saya adalah seorang misionaris, tapi saya pendeta. Tapi Anda juga misionaris jemaat. 아멘. Amen. 옆 사람 축복합시다. Mari memberkati satu sama lain. 당신이 선교사입니다. Kamu adalah misionaris. 아멘. 여러분이 있는 현장에서 여러분 만난 사람들 다 살려내시기를 축복합니다. Semoga kita semua di setiap tempat kita berada bisa menjadi penyelamat-penyelamat. 여러분 정말 인생의 문제가 여러분이 정말 현장에서 살리려고 하면 진짜 인생의 문제가 뭔지를 알아야 되잖아요. Kita harus mengetahui apa itu yang menjadi masalah dalam hidup manusia. 그럼 돈이 없는 게 진짜 문제입니까? Apakah karena tidak punya uang? 사실은 그게 문제가 아니에요. Sebenarnya tidak punya uang itu bukan masalah. 하나님이 주신 형상이 파괴돼 버렸어요. Masalah yang terbesar itu saat gambar Allah itu hancur. 사람들 배고프다고 밥 한 끼 준다고 그게 문제 해결되는 게 아니에요. Masalah tidak bisa selesai karena orang lapar dikasih makan gratis. 여러분 진짜 하나님 없이 스스로 주인 되어서 살아가는 사람들을 여러분 봐야 되는 거예요. Dan kita harus bisa menjadi orang-orang yang bisa melihat mereka yang berjalan dalam kematian. 사단이 이 아담과 하와에게 어떻게 말했습니까? Apa yang dikatakan iblis kepada Adam dan Hawa? 너는 결코 죽지 아니하리라. Kamu sekali-kali tidak akan mati. 눈이 밝아져서 하나님처럼 될 것이다. Namun mata kamu akan terbuka. 하나님의 dan kamu akan sama seperti Allah. 하나님의 말씀을 반대로 말했잖아요. Itu memutarbalikkan firman Tuhan. 하나님을 대적하는 자리에 섰잖아요. Dan akhirnya manusia pun berdiri di posisi yang melawan Tuhan. 하나님 없이 나는 살겠다는 겁니다. Bagaimanakah bisa manusia berkata, saya mau hidup tanpa Tuhan? 지금도 사람들 많습니다. Saat ini juga banyak sekali orang 나 하나님 필요 없어. yang berkata tidak butuh 나 하나님 Tuhan. 없이도 잘 살아. Tanpa Tuhan saya bisa hidup dengan 교회 baik. 다니는 너네들보다 내가 더 부자야. Saya bisa hidup lebih kaya raya daripada kalian. 시편 53편 1절에 말씀하고 있습니다. Namun di dalam kitab Mazmur 51 berkata demikian. 어리석은 자는 그 마음에 이르기를 하나님이 없다 하는도다. Mazmur 53 ayat 1 berkata bahwa sebab orang bebal berkata tidak ada Tuhan. 자기가 잘난 줄 알았어요. Ini mereka berpikir mereka itu sudah hebat. 그런데 그게 어리석은 겁니다. Itulah orang-orang bebal. 여러분 한 기자가 이 기독교는 거짓이라고 생각을 했어요. Ada seorang reporter berkata bahwa orang Kristen itu adalah bodoh. 네. 그래서 이 기독교가 거짓인 것을 증명하기 위해서 열심히 취재하고 연구했습니다. Dia berkata, ini reporter ini bilang, jurnalis,
orang Kristen itu palsu. Jadi dia mau cari-cari, dia membuat penelitian kepalsuan orang Kristen. 아니, 이게 웬일입니까? Apa yang terjadi? 연구하면 연구할수록 이게 사실이에요. Semakin dia teliti, 확인하면 확인할수록 예수는 그리스도예요. bukan kepalsuan yang dicari, malahan kemutlakan, kebenaran yang dia temui. 그래서 책을 만들었잖아요. Akhirnya dia buat satu buku. 그게 배너라는 책이고 그게 영화도 만들어지고 그랬잖아요. Sehingga akhirnya ceritanya itu menjadi satu buku dan bukunya itu menjadi satu film. 여러분 질문을 많이 하셔야 됩니다. Kita harus terus-menerus bertanya-tanya. 정말 예수가 누구신가? Siapa itu Yesus? 여러분 어떤 부분에서는 여러분 내가 믿는 하나님이 진짜 하나님 맞나? 여러분 질문하셔야 돼요. Kita harus bertanya dalam hati kita, apakah Tuhan yang saya percaya itu benar? 아, 우리 아버지가 믿으니까 엄마가 믿으니까 나도 뭐 천국 가겠지. 절대 아닙니다. Sebenarnya tidak seperti karena mama papa saya orang Kristen makanya saya pun bisa selamat. 여러분 우리 작년 한 해 동안 참 지루한데 그 앞에 우리 교리문답을 계속 했잖아요. Kita juga telah belajar tentang katekismus. 재미가 없어요. Memang itu membosankan. 근데 많은 질문을 말씀을 가지고 답을 얻는 것입니다. Namun melalui banyak pertanyaan itu kita mendapat jawaban dari firman Tuhan. 여러분 사람들이 질문했을 때 우리는 말씀으로 답을 줄 수 있어야 돼요. Saat orang bertanya, kita harus bisa memberikan jawaban. 하나님 떠난 인생이 왜 고통당하는지에 대해서 성경은 낱낱이 말씀하고 있습니다. Sebab Alkitab dengan jelas menulis mengapa manusia itu menderita. 창세기 3장 15절 이후로 나오는 내용들이 있습니다. Dan Kejadian pasal 3 ayat 15 berkata tentang alasannya. 여인에게는 해산하는 고통이 더해지는 것입니다. Kepada setiap perempuan diberikan kesusahan untuk mengandung. 범죄한 인간 때문에 땅이 저주받았어요. Tanah pun terkutuk karena manusia. 땀 흘리지 않으면 소산물을 얻지 못하게 되는 인생입니다. Kalau tidak berpilu, tidak berkeringat, maka tidak akan bisa makan. 우리 여러분 여기 다음 세대들 Anak-anak, 네. 여러분은 그냥 부모님 주시는 돈으로 먹고 생활하고 잡니다. kalian hidup dengan makanan yang dikasih orang tua, jajan yang dikasih orang tua. 여러분 쓸 줄만 알잖아요. Kalian cuma tahu pakai kan? 그런데 여러분의 부모님이 특히 아버지가 여러분을 위해서 땀 흘려 수고하고 있다라는 거예요. Tapi harus tahu bahwa orang tua kalian itu harus bekerja keras untuk kalian bisa makan dan minum. 여러분 감사할 수 있어야 됩니다. Harus tahu berterima kasih. 여러분 소중하게 생각을 해요. Dan pikirkanlah itu dengan baik-baik. 여러분 하나님 떠난 인생은 마태복음 11장 28절에 말씀하고 있습니다. Dalam kitab Matius pasal 11 ayat 18 berkata, 수고하고 무거운 짐을 지고 가는 인생이에요. hidup kita itu adalah hidup yang memikul beban berat. 하나님 말씀하십니다. Namun Tuhan berfirman, 예수님께서 내게 오라 내가 너를 쉬게 하리라. marilah datang kepadaku kamu yang letih lesu dan berbeban berat. 여러분 하나님의 이 형상을 잃어버리고 그 정체성이 파괴된 사람의 모습은 어떤 모습입니까? Dan aku akan memberi kelegaan kepadamu. kata Tuhan. 아담의 첫 번째 아들 이 가인이 행한 것이 무엇입니까? Ketika manusia telah meninggalkan Allah dan identitas mereka hancur, pertama anak Adam Kain melakukan kejahatan. 자기 생각에 좋은 것으로 하나님께 드리는 거예요. Dia memberikan korban yang dia pikir berkenan di mata Tuhan. 왜 아벨은 굳이 양의 첫 새끼를 그 기름과 함께 하나님께 드립니까? Namun kenapa Habel bisa tahu apa yang menjadi persembahan yang berkenan bagi Tuhan? 오전 예배 때도 얘기했지만 하나님의 계시, Seperti yang telah kita pelajari di 하나님이 ibadah 알게 하시는 거예요. pewahyuan Tuhan, Tuhan sudah mengajarkan kepada mereka melalui wahyu. 내 마음대로 하는 게 아니라고요. Jadi dia tidak seenaknya langsung memberi korban domba. 그 말씀에 순종함으로 아벨은 하나님 앞에 나아가는 겁니다. Artinya Habel menerima pewahyuan Tuhan dan taat mengikuti maksud Tuhan. 하나님께 나아가는 이 제사는 첫 번째 정결함이에요. Jadi dari setiap korban yang Tuhan kehendaki yang berkenan kepada Tuhan, yang pertama adalah 두 번째는 kesucian. 믿음입니다. Yang kedua iman. 세 번째는 순종함이에요. Yang ketiga ketaatan. 하나님의 그래서 곧 예수 그리스도의 희생 제사로 성취되는
그 언약의 흐름 속에 이 아벨이 있었던 것입니다. Artinya, Habel itu sudah ada di dalam alur keselamatan Allah. 하나님께 드리는 온전한 제사. Korban yang berkenan kepada Tuhan. 여러분, 피 흘림이 없이는 제사함도 없어요. Karena kita tahu tanpa penumpahan darah tidak ada keselamatan. 성경은 오늘 이 창세기 4장에 성경은 가인을 향해서 뭐라고 말합니까? Dan hari ini Alkitab berkata tentang Kain apa? 네. 6절 보십시오. Ayat 6. 여호와께서 가인에게 말씀하셨습니다. Kejadian 4 ayat 6. Allah berfirman kepada Kain, 내가 분하여함은 어찌됨이며 안색이 변함이 어쩌미냐? kenapa wajahmu tiba-tiba suram dan kenapa kamu tiba-tiba tidak terlihat senang? 내가 선을 행하며 어찌 낯을 들지 못하겠느냐? Tidakkah kamu seharusnya jikalau kamu berbuat baik seharusnya tidak ada yang kamu khawatirkan? 이 가인의 행위 제사를 가리켜서 선하지 못하다라고 말하는 것입니다. Jadi Tuhan berkata tentang persembahannya yang tidak terlihat baik di mata Tuhan. 이 가인의 제사 안에는 정결함과 믿음과 순종이 없어요. Jadi dalam korbannya Kain tidak ada 3 hal tadi, tidak ada kesucian, tidak ada iman dan ketaatan di sana. 자기 생각대로 하는 것이죠. Karena itu hanya berdasarkan cara pikirannya Kain. 하나님은 대단한 걸 원하시는 것이 아니에요. Tuhan tidak meminta sesuatu yang terlalu hebat. 하나님의 정한 뜻대로 가는 것입니다. Yang Tuhan minta adalah kehendak Tuhan. 그래서 이 범죄한 그 속에 있는 가인의 행위가 무엇입니까? Dan sebenarnya apa sih kejahatan yang dilakukan Kain? 제사에서 실패한, 곧 예배에서 실패한 이 가인의 결과는 무엇입니까? Apakah yang menjadi hasil dari kegagalannya dalam persembahan, kegagalannya dalam ibadah? 돌을 가지고 동생을 때려서 죽여버렸어요. Hasilnya adalah dia mengambil batu dan membunuh adiknya. 요한일서 3장 12절에는 가인을 가리켜서 악한 자에게 속하였다라고 말합니다. Dan dalam kitab 1 Yohanes berkata, Kain itu jahat. 그 이유는 자기 행위는 악하고 그 아우의 행위는 의로움이라. Karena tindakannya jahat, namun tindakan adiknya adalah benar. 아니, 내가 1년 내도록 땀 흘려서 농사지어서 드린 예물이 뭐가 이 악한 행위입니까? Sebenarnya ini sangat ironi karena Kain bekerja keras selama setahun untuk bisa mendapatkan hasil tanah yang baik. 그것은 하나님이 정한 예물이 아니라는 것이죠. Tapi sayang sekali walaupun itu yang terbaik, itu bukan sesuatu yang menjadi kehendak Tuhan. 여러분, 우리가 어떻게 하나님 앞에 나아갈 수 있습니까? Bagaimanakah kita bisa datang di hadapan Tuhan? 우리가 어떻게 정결함을 얻을 수 있습니까? Bagaimanakah kita bisa mengalami kesucian? 예수 그리스도의 보혈의 은혜가 아니고서는 하나님께로 결단코 나아갈 수가 없어요. Kalau bukan darah Yesus, sebenarnya tidak ada yang bisa menyucikan kita. 아멘. 예수의 피가 우리를 정결케 하는 것입니다. Darah Yesus yang telah menyucikan kita. 여러분, 정말 예배 성공이 인생 성공이에요. Berhasil dalam ibadah itu benar-benar berhasil dalam hidup. 여러분, 예배에 나올 때마다 십자가 보혈의 은혜로 여러분 마음에 감사가 넘쳐야 됩니다. Dan hati kita harus selalu dipenuhi dengan ucapan syukur saat bisa beribadah. 아멘. 여러분 속에 그 감격이 없어지고 또 예수 얘기하나, 또 십자가 얘기하나, 또 피 얘기하나 이렇다 그러면 여러분 스스로 질문해 봐야 돼요. Kalau kita suatu hari nanti waktu mau ibadah malahan bosan dan berkata, Yesus lagi. 그럼 Itu harus cek. 복음은 기초가 아닙니다. Cek hati kita karena 복음은 모든 것입니다. Injil bukan sekedar dasar. Injil adalah segalanya. 저는 전도 현장에서 많은 사람들을 만났어요. Saya sudah bertemu banyak sekali macam orang di dalam penginjilan. 삶이 무너지고 영적으로 병든 사람들을 만났습니다. Orang yang sakit, orang yang sakit dalam berbagai hal. 그 사람들에게 어떤 것도 위로가 안 되고 어떤 것도 답이 안 돼요. Tidak ada yang bisa menjadi penghiburan bagi mereka atau jawaban bagi mereka. 귀신이 덮쳐가지고 사람을 이상한 짓 하게 만드는데 힘내라. 아무도 소용없는 거예요. Tidak bisa orang yang sedang kerasukan roh jahat terus disemangatin. 어떤 사람이 자꾸 죽고 싶은 마음이 들어요. Ada orang yang ingin mati. 근데 목사님 저는 살고 싶어요. Tapi
Dia bilang tuh, saya mau hidup Pak Pendeta. 나는 살고 싶은데 사단은 계속 나보고 죽으라고요. Saya mau hidup tapi setan terus berbisik untuk saya mati. 여러분, 그 인생에게 뭐가 답이겠어요? Apa yang menjadi jawaban bagi dia? 예수 그리스도의 보혈로 새 생명을 얻는 것입니다. Menjadi jawaban bagi dia adalah darah Yesus Kristus. 내 마음을 어둡게 만들고 자살하게 만드는 이 더러운 귀신은 예수 이름으로 결박당하고 떠나갈지어다. Kita berdoa segala kuasa kegelapan yang mengganggu hati dan pikiran kita dihancurkan dalam nama Yesus Kristus. 하나님의 나라가 임해야 돼요. Dan kerajaan Allah harus hadir. 여러분, 개인의 삶이 무너져 버리는데 일어날 힘이 없어요. Ketika manusia tidak punya kekuatan untuk berdiri, kita harus punya kekuatan untuk bisa bangkit. 여러분 나가서 여러분 노동을 해도 돈을 벌 수가 있습니다. Kalau bekerja sebagai buruh, pasti kita bisa mencari uang. 공장에 가서 일을 해도 돈을 벌 수 있어요. Ke pabrik bisa cari uang juga. 어디 식당에 가서 청소를 해도 돈을 벌어요. Pergi ke rumah makan untuk batu bersih-bersih tempat bisa dapat uang juga. 그거는 살아 있으면 누구든지 할 수 있는 일이잖아요. Ini adalah hal-hal yang bisa dilakukan orang yang masih hidup kan. 그런데 아무것도 할 수 없는 무기력 상태에 빠져 있는 거예요. Tapi ada juga orang yang hidup tapi tidak sadar, hidupnya koma. 한 친구가 원룸에서 살아요. Ada seorang anak dia tinggal di kosan. 근데 문을 열었는데 쓰레기 더미 위에 살아요. Tapi waktu buka pintu kamar kosnya itu dia tidur di atas sampah. 근데 왜 이렇게 사냐 물어봤어요. Dan saya tanya, kamu kenapa hidup di atas sampah? 저도 이렇게 살려고 했던 게 아닙니다. Awalnya saya tidak mau hidup seperti ini, Pak. Dia bilang. 나가는 게 무섭고 사람 만나는 게 무서워서 여기서 있다 보니까 쓰레기도 쌓이고. Terus dia bilang, saya nggak mau ketemu orang di luar, saya nggak mau menyapa orang. Jadi saya tinggal dalam kamar terus dan tanpa saya sadari sampah semakin 치우려고 menumpuk. 하니까 힘이 없어요. Dan dia mau mengobati dirinya tapi udah tidak ada kekuatan. 이래 살다 뭐 죽지 뭐. Jadi dia bilang saya mau hidup begini saya terus mati. 아무 소망이 없는 상태예요. Orang-orang yang tidak ada pengharapan. 이 친구하고 제일 먼저 하는 게 청소입니다. Yang pertama-tama saya lakukan adalah beres dengan 제가 dia. 오늘 청소 얘기를 많이 하네요. Hari ini sebenarnya banyak bercerita tentang beres. 청소를 큰 비닐봉지에 얼마나 많이 버렸는지 몰라요. Banyak sekali sampah yang kita buang di tong sampah. 이 친구에게 복음을 전했습니다. Saya injili dia setelah itu. 그리고 하나님의 자녀가 되었어요. Dia jadi anak Tuhan. 그래서 제가 이 친구에게 아르바이트를 하는 제안을 했어요. Saya ajak dia untuk kerja paruh waktu. 네, 그래서 저는 할 수 있는 게 없는데요. Terus 그러는 dia 거예요. bilang, tapi saya nggak bisa apa-apa, Pak. 그러니까 아무나 할 수 있는 아르바이트가 있다. Ada satu kerjaan paruh waktu yang bisa dilakukan siapapun. 제가 아는 그 성도님이 극장에서 극장을 이렇게 관리하는 책임자였어요. Terus saya akhirnya ingat ada seorang jemaat yang bertugas sebagai manajemen bioskop. 그래서 거기서 극장에 들어가는 사람에게 표 받아가지고 이렇게 그때 당시에는 그거에 구멍을 이렇게 뽕 이렇게 뚫어요. 그거 하는 아르바이트 했어요. Terus akhirnya ada di situ pekerjaan paruh waktu untuk menerima tiket dari penonton yang dilubangin kalau sudah terima. 뭐 누구나 할 수 있는 거죠. Itu kan gampang dan bisa dilakukan siapapun. 그거 해서 돈도 벌고 그리고 삶을 새롭게 시작하는 거예요. Akhirnya dari situlah akhirnya dia memulai hidup yang baru. 소망 없던 인생이 그리스도를 만나고 다시 일어서서 가는 겁니다. Akhirnya hidupnya yang awalnya tidak ada harapan mempunyai harapan lagi setelah bertemu Kristus. 나중에 이 친구가 정신 차려 대학도 갔어요. Dan akhirnya dia pun jadi anak yang lebih sadar dan dia kuliah. 지금은 어디에 있는지 소식이 끊어졌어요. Saya tidak tahu sekarang dia di mana. 아마 잘 살 겁니다. Mungkin lagi hidup dengan baik. 여러분, 우리도 어떨 때는 내 삶이 무너지고 생각이 무너지고 다 무너질 때가 있어요. Kadang tanpa kita sadari, kita juga sering berada dalam kehancuran, dalam hidup dan dalam manapun. 근데 우리는 다릅니다. Namun kita berbeda. 다 무너져도 일어날 수 있어요. Walaupun semua sudah hancur, kita bisa berdiri lagi. 이유는
그리스도가 나의 주인이시기 때문에. Karena Kristus adalah pemilik kita. 여러분, 복음은 모든 무너진 것을 회복하는 능력입니다. Injil itu dapat menyembuhkan segala sesuatu. 믿으십니까? Apakah kita 여러분, percaya? 그래서 복음 전하라는 거예요. Itulah makanya kita harus menginjil. 여러분 자신에게 복음을 계속 선포하세요. Kita harus injili pribadi kita setiap hari. 여러분 왜 매일 성경 읽으라 그럽니까? Kenapa kita setiap hari harus baca Alkitab? 성경 읽을 힘이 없으면 틀어라도 놓으세요. Kalau misalkan kita tidak bisa baca Alkitab, setidaknya dengarkanlah ayat Alkitab. 좋은 거는 스스로 읽으면 좋은데 그게 안 되면 틀어서라도 듣기라도 하라는 거예요. Kalau misalkan tidak bisa baca, dengar pun tidak masalah. 이 말씀이 능력이에요. Karena firman itu kekuatan. 말씀이 힘입니다. Karena firman itu adalah kuasa. 여러분 영혼을 살리는 양식이라는 것입니다. Itu bisa memberikan kepada kita makanan hidup. 그래서 이 복음의 능력이 나를 살리고 가정을 살리고 현장을 살리는 거예요. Dan kuasa firman ini dapat menyembuhkan pribadi kita, keluarga kita. 예수 그리스도는 말씀대로 이 땅에 오셨어요. Dan Yesus Kristus telah datang sesuai dengan kehendak firman Tuhan. 그리스도께서 우리의 모든 죄를 담당하시고 십자가에 죽으셨습니다. Yesus Kristus telah menebus dosa kita dan telah mati di kayu salib untuk kita. 십자가의 보혈로 우리를 화평케 하나님과 우리 사이에 화평케 하신 거예요. Dan darah Yesus telah menyelamatkan kita. 고린도후서 5장 14절에 말씀하고 있습니다. Dan dalam kitab 2 Korintus, 17절까지. firman Tuhan berkata, 한 사람이 모든 사람을 대신하여 죽었은즉 모든 사람이 죽은 것이다. bahwa oleh karena dosa satu orang, semua orang telah berdosa dan telah masuk ke dalam kebinasaan maut. 다시는 그들 자신을 위해서 살지 않고 오직 그들을 대신하여 죽었다가 다시 살아나신 이를 위하여 살게 하려 함이라. Namun sekarang mereka telah hidup. Namun mereka hidup bukan untuk diri mereka lagi, melainkan untuk Dia yang telah mati bagi mereka. 우리의 죄악된 과거는 다 죽고 없어졌어요. Kita dahulu yang seharusnya mati, semua dosa kita itu sudah hilang, sudah 내 맘대로 dihapus. 사는 게 자유가 아니에요. Kebebasan itu bukan sekedar hidup seenaknya. 하나님 뜻대로 사는 것이 그 안에 참 평안이 있는 줄 믿습니다. Kebebasan sejati itu ada saat kita hidup sesuai kehendak Tuhan. 그런즉 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. Sebab di dalam Kristus kita adalah ciptaan yang baru, yang lama sudah berlalu dan yang baru sudah datang. 아멘. 우리의 정체성은 무엇입니까? Apa sih identitas kita? 고린도전서 3장 23절에 말씀하고 있습니다. Dalam kitab 1 Korintus 3:23. 너희는 그리스도의 것이요 그리스도는 하나님의 것이니라. Sebab kamu adalah milik Kristus dan Kristus adalah milik Allah. 빌립보서 3장 20절에 우리의 시민권은 하늘에 있는지라. Filipi 3:20. Sebab kewarganegaraan kita ada di dalam sorga. 옆 사람 축복합시다. Mari memberkati sama lain. 당신은 그리스도의 것입니다. Kamu adalah milik Kristus. 당신은 천국 시민권자입니다. Kamu adalah warga sorga. 여러분 절대 잊어버리지 마세요. Jangan lupa dua hal ini. 나의 정체성. Identitas 보고 saya. 아침마다 뭐라고 여러분 거울 보고 어떻게 하라 했어요? Jadi hari ini saya sudah memberikan tugas saat menghadap kaca cermin 네, harus 뭐라 bilang 그랬어요? apa? 너는 Kamu adalah 보배롭고 존귀한 하나님의 자녀야. kamu adalah anak yang berharga dan mulia. 승리하기를 축복합니다. Tuhan Yesus memberkati, jadilah pemenang. 하나님, 사람들은 알지 못하고 고통 가운데 방황하며 살아가고 있습니다. Tuhan, dunia ini penuh dengan penderitaan, penuh dengan malapetaka dan kesukaran. 우리 인생의 해답 대신 예수 그리스도를 통해서 우리가 이제 새 생명을 얻었습니다. Namun oleh Yesus Kristus, kita semua telah menerima hidup yang baru. 내 뜻대로 사는 인생이 아니라 그리스도를 따라서 성령의 인도함을 받는 모든 주의 백성들 되게 하여 주시옵소서. Namun Tuhan, hiduplah bersama kami dan kiranya kami tidak hidup lagi sesuai dengan ajaran dunia, namun sesuai dengan kehendak Tuhan. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. 아멘. Amin. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Saat ini dengan kasih karunia dari Tuhan Yesus Kristus 아버지 하나님의 사랑하심과 dan juga cinta dan kasih sayang dari Allah Bapa, 성령님의 역사하심이 juga karya-karya dari Roh Kudus
참 그리스도로 새 생명 얻고 Kaya turun kepada setiap umat Tuhan yang telah memiliki 날마다 Kristus 승리할 dan yang akan selalu menang 주의 백성들 머리 위에 항상 함께 있을지어다. mulai hari ini, besok sampai selama-lamanya. 아멘.